guys, hello my wonderful people, my country people. Una welcome for this channel because you see, at this time, my eye no dey too see again, my ear no even don block, even my brain no dey too calculate wetin dey happen. E just dey do fion fion fion. Wetin be this? Guys, the kind of thing wey be there I dey hear, wey be say I don see, wey person gather morale come on social media and drop one strong words for Giant of Africa, that is Burna Boy. The person don tell us say the reason why be say Burna Boy no get Simi child, he no even get girlfriend wey be say, or mistake child outside, be say Burna Boy no get brick. Say Burna Boy gbola no dey work. Say he sacrifice him gbola for fame. This man! This man! For richness, for popularity. I no understand. I come dey reason am one two, one two, because it seems to be true. You know, na rumor, but every rumor there must be out of truthness in it. Either e happen or e happen somehow, is close to the truthness, that kind of stuff. For him to come out or to drop this kind of, because I don't think this particular person is seeking for attention or chasing clout. I don't think so. For him, because omo, it has gone to an extent. This word is not just a word, it's a powerful one, honestly. And as I dey tell you say, Burna Boy get questions to give us. He get so many questions to answer. Everybody's looking up to him to, like, answer this particular question wey be say dey trend on social media. But guys, come to think of it, you know say Burna Boy at the age of 32 no get girlfriend. He no get Simi wey be say mistake child outside. He no even, as other artists wey be say they don marry, they still get Simi child outside or children. Some never even marry, but their pikin don plenty for the world. But Burna Boy never even flaunt a girl for like two times, one particular girl or three times, when we know say e go be say this thing na true, say him gbola no dey work. Say he don comot and go because of money, say he don deposit am for fame. E choke. But come to think of it, if you listen or if you dey calculate well, you go see say Burna Boy is well known in all Africa. He's the only artist wey be say dey win award here and there. You know say no be say him song too dey sweet o. Guys, let me know what you think about this. Na Giants of Africa we dey talk. But be say this boy get evidence for wetin him talk. If not, him go explain tire. Guys, stay tuned to this channel, Naija View TV. Subscribe, stay tuned, and please share this video. Bye, guys.